Darah yang mengalir dari tubuh itu milik saya. Sebab sayalah yang mengandung. Saya yang berjuang nyawa mengantarkannya ke dunia. Tatap Nana Suwarni menatap langit-langit. Bagaimanapun, ia harus bercerita. Jangan menangis, Ibu Pertiwi. Biarlah mereka memakan anak sendiri. Biarlah mereka kehilangan hati. Namun, masih akan tetap ada yang mencintaimu setulus hati. Walau hanya seperti buih, tetapi tekad kami pada negeri tidak akan pernah mati. Dan aku malu untuk bercerita bahwa penjajah serakah tak lagi berkata-kata. Namun, serakah telah tertancap dan mengakar budaya dalam jiwa para pemimpin bangsa. Mereka sibuk mengejar kuasa, tertawa dan bangga ketika di atas sana. Lalu sibuk pada kekayaan semata. Angan mesti meluas, menyusuri pori-pori bumi. Begitu juga harapan dan pemikiran mesti seluas semesta. Walau sekadar kulitnya. Terlebih, julukan kota Bogor mengandung makna filosofis. Di batu nisan ini, aku bercerita bahwa penjajah serakah telah pergi. Kemerdekaan Indonesia yang diciptakan telah ada dalam genggaman dan kekuasaan. Dan aku malu untuk bercerita bahwa penjajah serakah memang telah pergi. Namun serakah telah tertancap dan mengakar budaya dalam jiwa para pemimpin negeri. Mereka sibuk mengejar kuasa, tertawa dan bangga ketika di atas sana, lalu sibuk pada kekayaan semata. Kini, sang pemilik tahta beserta punggawa tiada lagi peduli dengan rakyat jelata. Semua hiruk pikuk pada kekayaan semata. Tinggal nestapa dan duka bagi anak-anakmu yang terpenjara di negerinya Indonesia tercinta. Jikalau negeri ini merdeka, mengapa banyak petani tak memiliki tanah? Bahkan tanah-tanah di pegunungan pun dikuasai asing. Jikalau negeri ini merdeka, mengapa si kaya dan si miskin semakin nyata? Deret kemiskinan dan pengangguran bak tinta. Sementara potret berharta kian pamer kesana. Di batu nisan ini, aku bercerita bahwa penjajah serakah telah pergi. Kemerdekaan yang di Indonesia ciptakan telah ada dalam genggaman dan kekuasaan. Dan aku
malu untuk bercerita bahwa penjajah serakah memang telah pergi. Namun serakah telah tertancap dan mengakar budaya dalam jiwa para pemimpin negeri. Dan bangsa kita bukanlah kacung dari penjajah. Kini penjajah yang serakah telah terhempas pergi dengan kehinaan. Dan pahlawan yang gugur hanyalah tersabut nama. Itu pun hanya yang dikenal untuk dikenang. Sementara beribu nyawa yang berkorban tak dapat tersabut nama. Katanya merdeka. Karya Siska Puspita Dewi. Perang kemerdekaan Indonesia bukanlah sebuah cerita atau hanya cukup menjadi bait sejarah yang kini mulai dipudarkan negara. Tegaknya Indonesia yang berdaulat bukanlah sebuah cuma. Nyawa dan darah dalam sungai air mata sangat berharga. Senjata laras panjang mengacung ke kepala dengan congkak penjajah bengis mengancam pejuang. Menyerahlah, bangsamu hanya pantas menjadi kacung. Kemerdekaan bangsamu hanyalah mimpi semata. Kamilah yang berkuasa. Tunduklah jika kau ingin selamat. Pejuang menatap amarah, tiada takut sedikit pun, walau nyawanya hanya beberapa detik lagi saja. Merdeka atau mati, teriaknya dengan tegas dan lugas. Seketika terdengar bunyi letusan senjata. Darah muncrat kemana-mana. Satu nyawa pahlawan telah gugur dan si bengis tertawa tergelak. Lautan darah yang tumpah itu nyata. Banyak pahlawan gagah dan tak tertulis dalam sejarah. Namun mereka bangga bisa mati melawan penjajah. Kepergian mereka meninggalkan luka dan air mata dari orang tua, istri, dan anak yang butuh belayan ayah. Lautan darah itu nyata bersama air mata merenggang para nyawa pejuang demi satu mimpi dan tekad. Indonesia tegak berdaulat dan bangsa kita bukanlah kacung dari penjajah. Kini penjajah yang serakah telah terhempas pergi dengan kehinaan, dan pahlawan yang gugur hanyalah tersebut nama. Itu pun hanya yang dikenal untuk dikenal. Sementara beribu nyawa yang berkorban tak dapat tersebut nama. Di batu nisan ini aku bercerita bahwa penjajah serakah telah pergi. Kemerdekaan Indonesia yang diciptakan telah ada dalam genggaman dan kekuasaan. Dan aku mau untuk bercerita bahwa penjajah serakah memang telah pergi. Namun serakah telah tertancap dan mengakar budaya dalam jiwa para pemimpin negeri. Mereka sibuk mengejar kuasa, tertawa dan bangga ketika di atas sana, lalu sibuk pada kekayaannya semata. Lalu aku pun bertanya,
merdeka. Jikalau negeri ini merdeka, mengapa banyak petani tak memiliki tanah? Bahkan tanah-tanah di pegunungan pun dikuasai asing. Jikalau negeri ini merdeka, mengapa si kaya dan si miskin semakin nyata? Deret kemiskinan dan pengangguran bak tinta. Semantar potret berharta kian pamer ke sana. Mengapa keadilan semakin tak merata? Mengapa rakyat semakin tak berdaya? Mengapa politik dan cukong kian berkuasa? Mereka menjajah saudara sebangsa. Mereka menembak kami bak bedil. Di batu nisan ini, aku bertanya, mengapa anak negeri ini semakin tak tahu sejarah? Wahai pejuang, pergilah engkau dengan tenang dan sisakan jiwamu untukku dan anak bangsa, agar kami siap melawan penjajahan yang kian menyata di negeri kami Indonesia yang katanya merdeka. Terima kasih. Pertiwi, masihkah ada yang mencintaimu setulus hati? Masihkah ada mereka yang bertekad untuk negeri? Masihkah ada mimpi-mimpi itu? Mimpi para pejuang yang telah mengorbankan nyawa. Mimpi para pemimpin bangsa terdahulu yang menginginkan Indonesia tegak berdiri, jaya berdaulat, dan harum ke seluruh penjuru negeri. Darah yang mengalir dari tubuh itu milik saya. Sebab sayalah yang mengandung. Saya yang berjuang nyawa mengantarkannya ke dunia. Tatap Narswarni menatap langit-langit. Bagaimanapun ia harus cerita. Pejuang menatap amarah. Tiada ketakutan sedikit pun. Walau nyawa terancam dengan bedil di kepala. Merdeka atau mati. Teriaknya tegas dan lugas. Lalu aku pun bertanya, apa gunanya merdeka? Jikalau negeri ini merdeka, mengapa banyak petani tak memiliki tanah? Bahkan tanah-tanah di pegunungan pun dikuasai asing. Jikalau negeri ini merdeka, mengapa si kaya dan si miskin semakin nyata? Deret kemiskinan dan pengangguran batita, sementara potret berharga kian pamer ke sana. Mengapa keadilan semakin tak merata? Pejuang menatap amarah. Tiada takut sedikit pun. Walau nyawanya hanya beberapa detik lagi saja. Merdeka atau mati! Teriaknya tegas dan lugas. Seketika terdengar bunyi letusan senjata.
pahlawan telah gugur. Mereka meninggalkan luka dan air mata dari orang tua, istri, dan anak yang butuh pelayan ayah. Lautan darah itu nyata bersama air mata meregang nyawa para pejuang demi satu mimpi dan tekad Indonesia tegak berdaulat. Dan bangsa kita bukanlah kacung dari penjajah. Engkau lahir dari perjuangan dan darah, dari sekumpulan luka dan amarah terhadap penjajah yang serakah. Ibu Pertiwi, engkau kami bangun dengan cita demi terwujudnya keadilan yang merata, juga kecerdasan anak-anak bangsa. Kini engkau layaknya ibu yang menyusui penalu, mengasuh dan mengayomi sang pemilik palu yang justru sudah. Jikalau negeri ini merdeka, mengapa banyak petani tak memiliki tanah? Bahkan tanah-tanah di pegunungan banyak dikuasai asing. Jikalau negeri ini merdeka, mengapa si kaya dan si miskin semakin nyata? Kini pemuda bangsa telah kehilangan gairah untuk mencinta. Mereka sibuk berdrama akan lelahnya hidup di dunia. Dari balik ponsel mereka bercengkrama, kisahkan cerita yang hanya menikmati belaka. Lautan darah yang tumpah itu nyata. Banyak pahlawan gagah dan tak tertulis dalam sejarah. Namun mereka bangga bisa mati melawan penjajah. Kepergian mereka meninggalkan luka dan air mata dari orang tua, istri, dan anak yang butuh pelayan ayah. Lautan darah itu nyata bersama air mata meregang nyawa para pejuang demi satu mimpi dan tekad Indonesia tegak berdaulat. Saya yang membawanya ke dunia. Saya pula yang harus mengakhirinya. Sampah itu harus berhenti menebar bau. Perilakunya memaksaku mengunyah malu. Sampah itu harus berhenti menebar rugi. Dia penjudi, dia pencuri. Aku pun bertanya, apa gunanya merdeka? Jikalau negeri ini merdeka, mengapa banyak petani tak memiliki tanah? Bahkan tanah-tanah di pegunungan pun dikuasai asing. Jikalau negeri ini merdeka, mengapa si kaya dan si miskin semakin nyata? Deret kemiskinan dan pengangguran bak tinta. Sementara pot berharga kian pamer ke sana.
Mengapa keadilan semakin tak merata? Mengapa rakyat semakin tak berdaya? Mengapa politik dan cukong kian berkuasa? Mereka menjajah saudara sebangsa. Ibu Pertiwi, masihkah ada yang mencintaimu setulus hati? Masihkah ada mereka yang bertekad untuk negeri? Masihkah ada mimpi-mimpi itu? Mimpi para pejuang yang telah berkorban nyawa, mimpi para pemimpin bangsa terdahulu yang menginginkan Indonesia tegak berdiri, jaya berdaulat dan harum ke seluruh penjuru negeri. Ibu Pertiwi, masihkah ada yang mencintaimu setulus hati? Masihkah ada mereka yang bertekad untuk negeri? Masihkah ada mimpi-mimpi itu? Mimpi para pejuang yang telah mengorbankan nyawa, mimpi para pemimpin bangsa terdahulu yang menginginkan Indonesia tegak berdiri, jaya berdaulat dan harum ke seluruh negeri. Kini keadilan yang merata hanya semboyan belaka. Kecerdasan anak bangsa bukan lagi tujuan utama. Mereka menjajah di negeri Indonesia yang tercinta. Dalamnya terus mengenangnya, bukan lagi milik penjajah, tetapi saudara bangsa. Kini pemuda bangsa telah kehilangan gairah untuk mencinta. Mereka sibuk berdrama akan lelahnya hidup di dunia. Dari balik ponsel mereka bercengkrama, kisahkan cerita yang hanya menikmati belaka. Kecintaan pada bangsa seakan hanya cukup menjadi sejarah, atau hanya menjadi mantra untuk derek soal ujian semata. Ibu Pertiwi, jangan menangis dengan cara parut negeri. Jangan menangis melihat pertikaian anak sendiri. Jangan menangis karena hanya sebuah mimpi-mimpi. Jangan menangis saat Indonesia tak lagi dikenali. Jangan menangis ketika putra-putri sibuk sendiri. Jangan menangis karena kau semakin tak berarti. Jangan menangis. Jangan menangis, Ibu Pertiwi. Lalu aku bertanya, apa gunanya merdeka? Jikalau negeri ini merdeka, mengapa banyak petani yang tak memiliki tanah? Bahkan tanah-tanah yang di pegunungan pun dikuasai asing. Jikalau negeri ini merdeka, mengapa si kaya dan si miskin semakin nyata? Amarah, tiada ketakutan sedikit pun, walau nyawa terancam dengan bedil di kepala. Merdeka atau mati! Teriaknya tegas dan lugas. Seketika terdengar bunyi letusan senjata. Darah muncrat kemana-mana. Satu nyawa telah gugur dan si bengis tertawa terbahak-bahak. Lautan darah itu nyata bersama air mata. Meregang nyawa para pejuang demi satu mimpi dan tekad.
Indonesia tegak berdaulat. Dan bangsa kita bukanlah kacung dari penjajah. Kini penjajah yang serakah telah terhempas pergi dengan kehinaan. Dan pahlawan yang gugur hanyalah tersebut nama. Itu pun hanya dikenal untuk Ibu Pertiwi, jangan menangis. Dengan carut marut negeri, jangan menangis melihat pertikaian anak sendiri. Jangan menangis karena hanya sebuah mimpi-mimpi. Jangan menangis saat Indonesia tak lagi dikenali. Jangan menangis ketika putra-putri sibuk sendiri. Jangan menangis karena kau semakin tak berarti. Jangan menangis. Jangan menangis. Ibu Pertiwi. Aku pun bertanya, apa gunanya merdeka? Jikalau negeri ini merdeka, mengapa banyak petani tak memiliki tanah? Bahkan tanah-tanah di pegunungan pun dikuasai asing. Jikalau negeri ini merdeka, mengapa si kaya dan si miskin semakin nyata? Jerat kemiskinan dan pengangguran tak tinta. Sementara potret bertahta kian pamer ke sana. Mengapa keadilan semakin tak merata? Mengapa rakyat semakin tak berdaya? Mengapa politik dan cukong kian berkuasa? Mereka menjajah saudara sebangsa. Pauru mereka lebih mematikan dari bedil penjajah. Darah yang mengalir dari tubuh itu milik saya. Sebab sayalah yang mengandung. Saya yang berjuang nyawa mengantarkannya ke dunia. Tatap Nana Suwarni menatap langit-langit. Bagaimanapun ia harus bercerita. Malam itu pertikaian hati. Suara nenek tua kian bergetar. Amarah dan bengis telah disantapnya. Matanya basah, namun airnya tidak membanjiri. Sebab air mata telah menjadi samudra kecewa. Kini petugas terhenyak. Sulit berkata tanya. Lalu aku pun bertanya, apa gunanya merdeka? Jikalau negeri ini merdeka, mengapa banyak petani yang tak memiliki tanah? Bahkan tanah-tanah di pegunungan pun dikuasai asing. Jikalau negeri ini merdeka, mengapa si kaya dan si miskin semakin nyata? Deret kemiskinan dan pengangguran bak tinta. Sementara potret berharta kian pamer ke sana. Mimpi para
para pejuang yang telah mengorbankan nyawa, mimpi para pemimpin bangsa terdahulu yang menginginkan Indonesia tegak berdiri, jaya berdaulat, dan harum ke seluruh penjuru negeri. Ibu Pertiwi, jangan menangis. Ibu Pertiwi, masihkah ada yang mencintaimu setulus hati? Masihkah ada mereka yang bertekad untuk negeri? Masihkah ada mimpi-mimpi itu? Mimpi para pejuang yang telah mengorbankan nyawa, mimpi para pemimpin bangsa terdahulu yang menginginkan Indonesia tegak berdiri, jaya berdaulat, dan harum ke seluruh penjuru negeri. Asa di ujung senja, karya Muhammad Dimyati. Waktu cepat berlalu, puluhan tahun tak terasa. Perjalanan hidupku semakin di ujung asa. Semua telah kulewati, kisah sedih, gembira, pilu dan bahagia. Semua menjadi pelajaran berharga. Jangan menangis, Ibu Pertiwi. Biarlah mereka memakan anak sendiri. Biarlah mereka kehilangan hati. Namun masih akan tetap ada yang mencintaimu setulus hati. Walau hanya seperti buih, tetapi tekad kami pada negeri tidak akan pernah mati. Lautan darah yang tumpah itu nyata. Banyak pahlawan gagah dan tak tertulis dalam sejarah. Namun mereka bangga bisa mati melawan penjajah. Dan mereka meninggalkan luka dan air mata dari orang tua istana yang butuh belayan ayah. Pejuang menatap amarah. Tiada ketakutan sedikit pun. Walau nyawa terancam dengan bedil di kepala, merdeka atau mati. Teriaknya tegas dan lugas. Seketika terdengar bunyi letusan senjata. Darah muncrat kemana-mana. Satu nyawa telah gugur. Dan si bengis tertawa terbahak. Ibu Pertiwi, jangan menangis dengan carut-marut negeri. Jangan menangis melihat pertikaian anak sendiri. Jangan menangis karena hanya sebuah mimpi-mimpi. Jangan menangis saat Indonesia tak lagi dikenal. Jangan menangis ketika putra-putri sibuk sendiri. Jangan menangis
Ibu Pertiwi, engkau lahir dari perjuangan dan darah, dari sekumpulan luka dan amarah terhadap penjajah yang serakah. Ibu Pertiwi, engkau kami bangun dengan cinta. Batu nisan ini aku berbagi bahwa penjajah serakah telah pergi. Kemerdekaan Indonesia yang diciptakan telah ada dalam genggaman dan kekuasaan. Dan aku malu untuk bercerita bahwa penjajah serakah tak lagi berkata-kata. Namun serakah telah tertancap dan mengakar budaya dalam jiwa para pemimpin bangsa. Ibu Pertiwi, jangan menangis dengan cara marah negeri. Jangan menangis melihat pertikaian anak sendiri. Jangan menangis karena hanya sebuah mimpi-mimpi. Jangan menangis saat Indonesia tak lagi dikenali. Jangan menangis ketika putra-putri sibuk sendiri. Jangan menangis karena kau semakin tak berarti. Jangan menangis, Ibu Pertiwi. Jangan menangis, Ibu Pertiwi. Biarlah mereka memakan anak sendiri. Biarlah mereka kehilangan hati. Namun masih akan tetap ada yang mencintaimu setulus hati. Walau hanya seperti buih, tetapi tekad kami pada negeri tidak akan pernah mati. Kini bertugas sebanyak sulit berkata tanya. Botol itu 5 kilo. Kuadukan pada kekerasan kepalanya. Terus berulang hingga gaduh. Wajah yang senantiasa aku ciumi ketika kecil. Perkenalkan, namaku Dani, perempuan setengah lelaki. Ketika terjadi gempa bumi yang menghentakkan Gunung Salak dan bumi Pajajaran, aku lahir tanpa sesar. Itu ucap ibuku sebelum wafat. Aku lahir karena kehendak alam yang berontak saat fajar tiba. Sejarah terulang di kemudian hari saat suamiku pergi untuk melamar perempuan lain yang lebih cantik, kurus, dan selalu berkebaya di hari tertentu. Ketika terdengar bunyi letusan senjata, darah muncrat kemana-mana, satu nyawa telah gugur dan si bengis tertawa terbahak-bahak. Lautan darah itu nyata. Banyak pahlawan gagah dan tak tertulis dalam sejarah, namun mereka bangga bisa mati melawan penjajah. Lalu, aku bertanya, apa gunanya merdeka? Jikalau negeri ini merdeka, mengapa banyak petani tak memiliki tanah?
Bahkan tanah-tanah di pegunungan pun dikuasai asing. Jikalau negeri ini merdeka, mengapa si kaya dan si miskin semakin nyata? Deretan kemiskinan dan pengangguran bak tinta, sementara potret berharta kian pamer ke sana. Mengapa keadilan semakin tak merata? Mengapa rakyat semakin tak berdaya? Mengapa politik dan cukong kian berkuasa? Mereka menjajah saudara sebangsa. Peluru mereka lebih mematikan dari bedil penjajah. Mengapa si kaya dan si miskin semakin nyata? Deret kemiskinan dan pengangguran bak tinta. Sementara potret berharta kian pamer kesana. Namun serakah telah tertancap dan mengakar budaya dalam jiwa para pemimpin bangsa. Mereka sibuk mengejar kuasa, tertawa dan bangga ketika di atas sana, lalu sibuk pada kekayaan semata. Lalu aku pun bertanya, apa gunanya merdeka? Jangan menangis, Ibu Pertiwi. Biarlah mereka memakan anak sendiri. Biarlah mereka kehilangan hati. Namun masih akan tetap ada yang mencintaimu setulus hati. Walau hanya seperti buih, tetapi tekad kami pada negeri tidak akan pernah mati. Lalu aku pun bertanya, apa gunanya merdeka jikalau negeri ini merdeka? Mengapa banyak petani tak memiliki tanah? Bahkan tanah di pegunungan pun dikuasai asing. Jikalau negeri ini merdeka, mengapa si kaya dan si miskin semakin nyata? Deret kemiskinan dan pengangguran bak tinta. Mengapa keadilan semakin tak merata? Mengapa rakyat semakin tak berdaya? Mengapa politik dan cukong kian berkuasa? Mereka menjajah saudara sebangsa. Peluru mereka lebih mematikan dari bedil penjajah. Di batu nisan ini aku bertanya, mengapa anak negeri semakin tak tahu arah? Wahai pejuang, pergilah engkau dengan tenang dan sisakan jiwamu untukku dan anak bangsa, agar kami siap berjuang melawan penjajah yang kian nyata. Aku Dani, perempuan beranak kembar 2. Seperti halnya perempuan-perempuan lain di dunia mencari penghidupan dan kerja keras untuk mewujudkan cita-cita 2 anak. Aku, anak lahir pertama, bercita-cita ingin menjadi politisi karena berharap tatanan negara dan penghidupan rakyat agar sejahtera. Kini, pemuda bangsa telah kehilangan gairah untuk mencinta. Mereka sibuk berdrama akan lelahnya hidup di dunia. Dari balik ponsel mereka bercengkrama, kisahkan cerita yang hanya manik-manik
belaka. Kecintaan pada bangsa seakan hanya cukup menjadi sejarah atau hanya menjadi mantra untuk deret soal ujian semata, yang justru sudah tiada lagi memiliki malu. Kini, keadilan yang merata hanya semboyan belaka. Kecerdasan anak bangsa bukan lagi tujuan utama. Mereka menjajah di negeri Indonesia tercinta, yang di dalamnya terus menggenang darah. Bukan lagi milik penjajah, tetapi saudara sebangsa. Kini, sang pemilik tahta beserta punggawa tiada lagi peduli dengan rakyat. Bangsamu hanya pantas menjadi kacung. Kemerdekaan bangsamu hanyalah mimpi semata. Kamilah yang kini berkuasa. Tunduklah kau jika ingin selamat. Berjuang menatap amarah, tiada ketakutan sedikit